공사판이라 좀 별로 예쁘진 않네요. ¿Qué onda? Ciao, sei in servizio? Questa era per le macchine di nicchia, sì. Bentley, Rolls Royce, Ferrari, ghe darà la possibilità de andar avanti per pochi anni. Sì, no, lo cambiano, 1,12 cilindri, guarda. No, beh. Anzi, più consumo, più va un po' el passo. E più aiuto la guida. Riva Marco, adeso riva un altro lavoro. This is all I was talking about. Oh, yeah. Swooping axe looking thing. Margaret, Margaret, Margaret. Yeah, oh my goodness. Fa 5 e 5, fa 5 e 5, fa 5 e 5, sì. Parché no tuti che... Stasera, stanote la fa più, va. Que sigue. И у этой церкви несколько раз падала колокольня. Ti se brusi in canal, non se vede mai stato. Perché? Was? 10. 12? This is 12 euro. 12. Always? Always. Bierzemy? Tak. A niebieska też jest za 10. No, su, weź sama. To przejdźcie. arrive tes oreilles. J'aille voir aussi les restes qu'on a vus, là. Dita che se... Infatti, quello dico, io lo farei un po' più aperto. Andava piano. Avete capito? Per lavarti i denti. Prova a scaricare il file. Tempo d'attesa, 2 giorni. Però con i dati del cellulare. Porca vacca, poi è tutti dentro, 40 minuti, però comunque. Sì, però il problema è che qui a metà del primo tentativo di download fa download non sufficiente. E altri 40 minuti, poi c'è un po' che non va bene. Sì, perché lui porta il casino del turista, stessa, il soldo del... Vive qua intorno. Sì. Ok, che non è che... Ma siamo pochi, siamo meno di 40.000. Lo so, però dico, effettivamente non è che fai proprio il turista. Cioè, sei comunque una persona che conosce la città. No, ovviamente, no, no, no. Cioè, fai un... Quindi secondo me non ha senso. Ma cioè, per esempio, se vieni dal Veneto, secondo me non dovrebbero... Ah, beh, sì. Quello sto dicendo. Ma sono d'accordo, guarda che sono eleganti. Ma perché? Non lo so, ma penso che riesco per entrare là. Dos frentes más y me han dicho que hay unos sitios así como tabernas, así como tipo de España. Grazie, grazie mille. Buona giornata. Oh, wait. Ma saranno sempre quelli, no? C'ho qualcosa per formarsi. Oh, look at the gondola. Oh, look at the wooden gondola. Oh. They keep their culture, like the old breweries and everything. This is the only place with this history. Άμα βλέψουμε. this place right. Ma no xe bruto, no? Ok. Well, not really. But environmental. Ясь, будем идти назад, посмотрим, пошли. Ah, ok. Tanto sì, le teste fa merda. Tam było na, jak sofa. Są z pół rodziny. Tipo, cominciavo la frase in inglese e poi la... Sì, sì, te lo mando via WhatsApp. কি একটা ভাব দিল গেছে। এবারে আবার কইতেছে, কি, কিসের জন্য, কি হইছে?